Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu wa wala amma ba'd. Saya terlebih dahulu merakamkan ucapan banyak-banyak terima kasih kepada pihak penganjur, khasnya kepada Yang Mulia Rais Kupu SB yang meminta saya untuk membentangkan kertas perdana. Saya juga meminta maaf karena tidak dapat muncul secara fizikal, kerana masa ini saya masih di dalam rawatan doktor. Mohon saja doa auda semua. Tajuk yang diberikan kepada saya berbunyi kesehatan mental ke arah kesejahteraan ummah. Ya, memang dari mental yang sihat akan membuahkan kesejahteraan. Pepatah Arab berbunyi, Al-aqlus salim fil jismis salim. Akal yang sehat duduknya di dalam tubuh badan yang sehat. Sebab itulah kesehatan mental adalah sangat-sangat dihajati atau diperlukan. Sebaliknya, penyakit mental kita pinta kepada Allah Subhanahu wa taala supaya ia benar-benar dihindarkan. Amin ya rabbal alamin. Apa itu penyakit mental? Apa itu penyakit mental? Penyakit mental adalah gangguan pada fungsi otak yang menyebabkan boleh berlaku perubahan pada pemikiran, perasaan, dan tingkah laku. Menurut laporan Pertubuhan Kesihatan Sedunia WHO, penyakit mental adalah antara 5 penyakit utama yang menyebabkan hilang upaya di seluruh dunia. Baik, adakah penyakit mental itu pelbagai? Jawabnya iya. Ia bukan hanya satu jenis sahaja, tetapi terdiri dari beberapa kategori, yaitu secara umum terbahagi kepada 3 kumpulan utama. 1, namanya neurosis, yaitu mengalami gangguan dalam pemikiran, perasaan dan kelakuan tanpa menjejaskan kewarasan. Antara contoh penyakit neurosis ialah kemurungan, yaitu perasaan yang melampau dan berpanjangan serta berat untuk ditanggung. Dan B, kebimbangan, yaitu yang digejalai oleh perasaan bimbang, resah dan gelisah yang mengakibatkan seseorang itu merasa tertekan, tegang, berpeluh, berdebar-debar, dan merasa takut yang melampau akan bahaya yang tidak diketahui puncanya. 2, namanya psikosis, yaitu mengalami perubahan amat ketara dalam pemikiran,
perasaan dan tingkah laku, di mana kewarasan juga adalah terjejas. Antara contoh penyakit psikosis ialah penderita akan merasa keliru, mengalami suara-suara gaib, berkomunikasi dengannya, dikenali sebagai halusinasi. Penderita juga mempunyai kepercayaan pelik yang menyebabkan reaksi melampau berlaku, seperti menganggap ada orang yang mahu menganiaya atau berbuat jahat kepadanya, menyebabkan dia bertindak menyerang orang yang disakinya itu. Dan B, penderita mungkin bercakap-cakap merapu, bercakap seorang diri, ketawa atau marah tanpa sebab, dan lain-lain lagi. Akibat dari semua ini boleh merosakkan atau memutuskan hubungan interpersonal dengan orang di sekelilingnya. Baik, apakah penyebab penyakit mental? Apa penyebab penyakit mental? Jawabnya, tidak diketahui dengan tepat apa penyebabnya. Namun, menurut teori juga, ada beberapa faktor yang dianggap boleh menyumbang kepada terjadinya penyakit mental, yaitu antaranya 1. Faktor genetik keturunan, yaitu jika di dalam keluarga ada mempunyai sejarah penyakit mental, maka menurut teori ini adalah berisiko lebih tinggi berbanding populasi yang tidak ada sejarah penyakit berkenaan. 2. Faktor bahan kimia neurotransmitter dalam otak terganggu atau tidak berfungsi dengan baik, maka gejala penyakit mental akan muncul. 3. Faktor sejarah hidup getir juga termasuk disebut sebagai penyebab, seperti pernah mengalami proses kelahiran yang sukar atau kehilangan ibu bapa semasa kecil, atau terlalu kerap mengalami cabaran-cabaran pahit di dalam hidup. Dan 4. Faktor sosioekonomi yang rendah, yaitu kemiskinan dan tanpa kemudahan asas, atau boleh juga jadi penyebab ialah keganasan yang berlaku di dalam rumah tangga atau di dalam masyarakat. Demikian antara penyebab penyakit mental menurut teori. Baik, apakah boleh penyakit mental itu dirawat atau diobati? Apa bolehkah penyakit mental itu dirawat atau diobati? Jawabnya iya, sudah tentu boleh. Karena setiap penyakit Allah sediakan obatnya, dan kita juga disuruh untuk berobat. Dalam bidang perubatan modern, telah membolehkan penemuan obat-obat yang dianggap mampu untuk merawat penyakit mental. Selain obat psikotropik,
pendekatan sokongan juga digunakan, seperti konseling, psikoterapi, terapi kognitif, terapi berkelompok, terapi keluarga, terapi pemulihan cara kerja, dan pemulihan psikososial dan pendidikan psikologi adalah dianggap berkenaan sebagai obat untuk merawat mental. Semua hospital dan klinik kesehatan biasanya mempunyai anggota-anggota terlatih untuk memberikan rawatan kepada mereka yang mengalami masalah mental dengan pakar psikiatri sedia dirujuk bagi kes-kes yang rumit. Inilah rawatan modern yang menampilkan pelbagai jenis terapi. Semua ini adalah terapi biasa dengan nama-namanya dicipta menurut kesesuaian. Siapakah yang mencipta nama-nama itu? Tentu sahaja para pakar dalam bahagian masing-masing, seperti juga obat-obat adalah dicipta oleh para ahli yang berkenaan. Kita sesungguhnya tidak menolak sebarang terapi dan juga obat-obat yang dicipta. Tetapi khusus mengenai penyakit mental, penyakit jiwa yang pangkalannya adalah di hati, kita melihat semua jenis terapi yang disebutkan tadi dan malah semua obat yang datangnya daripada para pakar sedunia adalah belum memadai. Kerana di sana ada lagi. Yang nampaknya orang lain lupa. Bahkan para pakar pencipta terapi dan obat-obat tidak terlintas bahwa masih terdapat terapi dan sekaligus obat yang lebih diperlukan selain pelbagai terapi dan obat yang telah diperkenalkan. Setakat ini, orang cuma mengenal terapi fisikal berupa pergerakan-pergerakan anggota tubuh badan. Tetapi ramai yang tidak menyadari bahwa terapi dan obat merawat mental yang paling diperlukan adalah namanya terapi zikir, terapi Al-Quran, terapi sembahyang. Mengapa? Mengapa ini? Ya memang. Bukankah penyakit mental itu yang kita sebut tadi pangkalannya adalah di hati? Hati yang bergelora, tidak tenang dan resah gelisah. Itulah gejala mental. Jadi, apa hubungannya dengan zikir, dengan Al-Quran, dan dengan sembahyang? Iya. Amat rapat sekali hubungan itu. Kerana hati yang bergelora, yang tidak tenang dan resah gelisah adalah perlu dirawat dan perlu ditenangkan ia. Tetapi dengan apa? Dengan apakah ia dirawat dan ditenangkan itu? Dengan apa?
Adakah dengan alat-alat musik atau dengan lagu-lagu atau dengan menari dan menyanyi? Jawabnya bukan, saudara, bukan. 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 Tetapi lihat, Al-Quran telah memberi jawabannya. Firman Allah Subhanahu wa taala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Tafsirnya, ketahuilah, dengan zikrullah itu tenang tentramlah hati-hati manusia. Ini terapi dan obat paling ampuh untuk turut merawat mental. Mental yang sakit juga boleh berpunca dari hati yang berkarat, hati tidak bersih. Dan dengan apakah untuk menghilangkan karat di hati itu? Jawabnya, juga dengan zikir, dengan Al-Quran. Berdasarkan hadis riwayat Al-Baihaqi, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna hadhil quluba tasda'u kama yasda'ul hadidu idza asabahul ma. Qila ya Rasulullah, wa ma jila'uha? Qala kathratu dzikril maut wa tilawatul Quran. Maksudnya, sesungguhnya hati-hati ini akan berkarat sebagaimana besi berkarat apabila terkena air. Baginda ditanya, wahai Rasulullah, apakah penggilapnya? Apa penggilap hati berkarat itu, wahai Rasulullah? Baginda menjawab bersabda, banyak ingatkan mati dan membaca Al-Quran. Satu lagi, mental juga boleh sakit apabila hati gelap gelita. Dan apakah obatnya? Juga jawabnya, obatnya ialah zikir Al-Quran. Sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam riwayat Ibnu Hibban dari sahabat Abu Dzar radhiyallahu an, beliau berkata, wahai Rasulullah, nasihatilah saya. Berkata Abu Dzar, wahai Rasulullah, nasihatilah saya. Baginda pun bersabda, bertakwalah kamu kepada Allah, karena takwa itu adalah asas bagi segala amalan. Berkata terus Abu Dzar, tambahkan lagi untuk saya, wahai Rasulullah. Abu Dzar minta tambah nasihat lagi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka baginda pun bersabda, ambil beratlah untuk membaca Al-Quran. Karena Al-Quran itu adalah nur cahaya untuk kamu di dunia dan kelak akan jadi bekalan di langit pada hari kiamat. Sementara sembahyang memang ia tiang agama, penghapus dosa dan asas bagi penyembuhan segala penyakit. Bagaimana boleh begitu? Bagaimana boleh begitu? Ya, ini dapat kita lihat dari sembahyang itu sendiri. Bukankah dalam sembahyang kita diwajibkan untuk membaca Al-Fatihah? Apa itu Al-Fatihah? Hadis riwayat Ad-Darimi dan Al-Baihaqi.
Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fi Fatihatil Kitabi Shifaun min kulli da." Maksudnya, dalam surah Al-Fatihah itu terdapat penawar bagi segala penyakit, segala penyakit, segala penyakit. Nah, kalau begitu, bukankah dengan membaca Al-Fatihah itu sahaja pun kita adalah berobat? Tidak diragukan lagi. Memang tidak diragukan lagi. Orang sembahyang adalah orang yang senantiasa merawat dirinya dengan Al-Quran. Firman Allah Subhanahu wa taala, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin." Tafsirnya, dan kami turunkan dengan beransur-ansur dari Al-Quran itu ayat-ayat suci yang menjadi obat penawar dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Dan firman-Nya lagi, "Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin." Tafsirnya, wahai umat manusia, sesungguhnya telah datang kepada kamu Al-Quran yang menjadi nasihat pengajaran dari Tuhan kamu dan yang menjadi penawar bagi penyakit-penyakit batin yang ada di dalam dada-dada kamu, dan juga menjadi penyuluh hidayat untuk keselamatan serta membawa rahmat bagi orang-orang yang beriman. Nah, dua ayat ini sangat terang dan jelas menyatakan bahwa Al-Quran adalah penawar dan rahmat, khasnya penawar bagi penyakit-penyakit dalaman di dalam dada-dada dan hati-hati manusia, termasuk ia pantas kita rujuk kepada penyakit-penyakit mental. Jadi jelas, sangat jelas, ibadat sembahyang adalah tidak terpisah dari Al-Quran. Sama-sama menjadi terapi dan obat bagi merawat semua penyakit, termasuk penyakit-penyakit mental. Ini saudara, saya minta maaf, very sorry kepada para pencipta terapi dan obat-obat di luar Islam. Mereka itu sama sekali tidak mungkin terlintas perkara ini, karena ketika mereka mencipta terapi dan obat, mereka tidak merujuk kepada Al-Quran dan Al-Hadis. Jadi di sini sesuai dan bahkan perlu untuk pakar-pakar Muslim memikirkan langkah-langkah terbaik. Di samping kita juga tidak menolak terapi ciptaan-ciptaan orang lain. Mengapa terapi ketuhanan? Mengapa terapi ketuhanan yang ditunjuk oleh Allah dalam kitabnya Al-Quran tidak kita gunakan sama? Maka melalui majelis yang bersukut baik ini, saya dengan segala besar hati suka menyarankan supaya terapi ketuhanan yang berupa zikir-zikir
yang meliputi ayat-ayat Al-Quran, ruqyah nabawiyah, dan doa-doa turut diperkenalkan di pusat-pusat kesehatan dan klinik-klinik Islam kita sebagai rawatan utama atau sekurang-kurangnya sebagai rawatan sokongan kepada terapi-terapi yang sedia ada. Kita tidak wajar memandang ringan aspek kesehatan mental. Sebelum wabak pada 2019 pun telah dianggarkan 1 daripada 8 orang di seluruh dunia adalah hidup dalam gangguan mental. Kemudian masuk era COVID-19. Telah tercipta krisis global kesehatan mental yang lebih kronik, yang melibatkan berjuta-juta orang. Anggaran telah meletakkan peningkatan kemurungan melebihi 25% semasa tahun pertama sahaja wabak ini, sebagaimana data terbaru yang dirilis oleh Pertubuhan Kesehatan Sedunia WHO. Bahkan menurut Direktur Jenderal WHO Dr. Tedros, temuan ini katanya mungkin hanya sebahagian kecil sahaja dan masih ada lagi kejadian-kejadian depresi kemurungan yang belum terungkap. Yang berhormat Menteri Kesehatan kita, dalam perutusan beliau sempena sambutan Hari Kesehatan Mental Sedunia 2022, antara lain menekankan bahawa beban kesehatan mental di peringkat global semakin meningkat akibat cabaran yang dihadapi di seluruh dunia sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Beliau menambah lagi dengan menyebut rekod kesihatan elektronik Bruhems bagi tahun 2021 seramai 1.515 individu telah didiagnosis dengan anxiety disorder dan lebih dari 900 individu mengalami depressive disorders. Menurut beliau lagi, di seluruh dunia, pandemik COVID-19 telah mengakibatkan peningkatan tahap tekanan mental atau stres dan mewujudkan kadar kebimbangan dan kemurungan yang tinggi. Dianggarkan 1 dalam 4 individu mengalami masalah mental semasa tahun pertama sahaja pandemik berlaku. Sekarang saudara, kita bukan lagi berada di tahun pertama pandemik, tetapi sudah pun memasuki tahun keempat. Maka, berapakah pula kadar kemurungan yang patut dianggarkan? Semua ini mungkin mampu untuk dijelaskan oleh pihak berkenaan kesehatan. Selain pandemik, dunia kita juga terus dilanda oleh pelbagai musibah seperti gempa-gempa bumi, banjir-banjir besar,
tanah runtuh, ribut taufan, letusan-letusan gunung berapi, peperangan, pembunuhan, krisis politik dan ekonomi yang tiada redanya. Ini semua adalah berpotensi untuk menciptakan gejala-gejala kemurungan penyakit mental. Setakat masa kini sahaja, dunia kita sedang dihantui oleh jumlah berskala besar mangsa-mangsa musibah. Mangsa COVID-19 telah disahkan hampir 800 juta dengan jumlah kematian mencecah angka 6,8 juta setakat data kemaskini WHO pada 28 Februari 2023. Gempa bumi di Turki dan Syria yang berlaku pada 6 Februari 2023 setakat 7 Mac 2023 dilaporkan seramai 52.780 orang mati dan 129.490 yang cedera. Di Pakistan, mangsa banjir dianggarkan sehingga kira-kira 9 juta yang boleh dihimpit oleh kemiskinan yang teruk. Di Malaysia dilaporkan sekurang-kurangnya 51.200 orang telah dipindahkan ke pusat-pusat sementara akibat banjir dan juga tidak terkecuali dari turut mengorbankan nyawa. Ini belum lagi di bahagian-bahagian dunia yang lain seperti Australia, Indonesia, Filipina dan lain-lain yang masing-masing itu mempunyai mangsa-mangsa musibah yang tersendiri. Tidak diragukan lagi bahawa kesan dari musibah-musibah ini pasti telah dan akan mencipta gejala-gejala mental kepada para mangsa. Nah, tidakkah ini menguatkan lagi alasan untuk kita sangat-sangat perlu beramal dan menerapkan terapi ketuhanan berupa zikir-zikir, ayat-ayat Al-Quran dan sembahyang sebagai alat penenang jiwa yang rungsing dan bahkan sebagai obat bagi penyakit mental. Disinilah saudara, disinilah untungnya kita alhamdulillah menjadi umat yang beragama Islam. Disinilah untungnya kita alhamdulillah menjadi umat yang beragama Islam, di mana umat-umat di luar Islam sama sekali tidak akan terlintas untuk memahami hakikat ini. Sekian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.